Kwezi watukufu wa Komori kamili. Hadi hali nakamwambiani siku ya pvo djana amba risenda pvapvo razunguhe ntrongo zangina dje rimwambieni zo. Unu tsi wakati wa hulala, unu tsi wakati wa hupva zintrongo zini, wa hupva nafasi zintrongo zini, rizibulie zende, mauri de hale wantru wangina wazifikiriwo. Unu wakati wa ukomani kakula Mkomori adjisanteo no Komori wahe. Kula Mkomori adjirema opishu baju mba waye Mkomori. Samahani watukufu. Ande wa mtru alinda na indira bwisi. Watukufu, Mkomori dali namwambiani mbane kakula Mkomori adjirema opishu baju, adjihisi na Ukomori wahe. Asidjambia mbane ye ntrongo ini, katsodjua afunya matso, avera imihono, alisha introngo ini yadjenda mauri de hale wantru wangina waifikiriwo. Wantru urudwasi, wontsi ridjiparawo, haizi namna zontsi, risidjipva ifurswa, rahishe enshi ntrongo zini, rahijidza Wakomori, kakula ntrongo yidjiriwo, ne hali yayo, ne hali yatsongesa Wakomori, wajue waenshi ntrongo zini, mauri de hale zaidjiri. Na iyo de yatsongesa siku ya leo nilo pvani. Baadhwi za ntrongo zaidjiri wezuzi uku, mba tsaka shina nazipara pvo djana. Be nazo zaidjiri pvo djana, mba tsaka shina nazipara kabla ya mihungi ya pvani. Nashinda nazipara siku ya pvo djana. Tsiono aula mba siku ya leo nidje pvani, ridje rihadisi pvapvo. Nimwambieni, nimshidzeni, izo komane de zilo zaidjiri, muzijue, mauri de halo, wantru wangina wazenshiwa. Donc, pvapvo haulinda nusu dakika pvapvo wantru wangie, na asira italazuzi, nisirenga nusu dakika, na ukaribisha wantru wangie, ile ridje rimvenulieni tsena zangina, na wami pvo nambani miadi, mpaka kula nahipara ntrongo, au nahijua ntrongo, ritsodja pvani dje rihadisi nimwambieni zo muzijue, mauri de hale wantru wangina wazijua. Donc, nsifikiri ma quand même, pvapvo wantru wandisa hungia, narikaribu, narikaribu watukufu, rikaribishe na wanyawe. Be leo ne, mutsojua ntrongo zangina, mane kamwazijua, mutsoenshi na ntrongo zangina, mba kamwazienshi. Bana mwambiani mbane yatru yarihentsi pvani, de wasi humjidzani, kakula itso lawao, kakula itso idjiriwo, kakula itso fanyishihao, be rimjidzeni wanyu Wakomori, mwijue, mwienshi mauri muka pvapvo. Parce que ana lini radaga pvani, rimwambiani wanyu watukufu, mba lidunia lirendeha dja muji mdzima. Kakula ntrongo yidjiriwo pvani leo Farantsa pvani rilo, owalo Komori wakuijua. Ntrongo yidjiriwo Komori, owalo Marikani wakuijua. Ntrongo yidjiriwo Marikani, owalo Japon wakuijua, isa de uyo uyo. Donc, yo de yemana arenga miadi. Kakula ntrongo itso idjiriwo, neka pvwa ntrongo kamwaijua watukufu. Wanyu komane de muko mwahiridunga harimwa ezi barnamaji zini, lazimu rimjidzeniyo, mwijue, mwienshi, musike wadjeni, na ntrongo itsoko yontsi. Na pvapvo ndo mwanu randisa we barnamaji yatru, rimwambiani mba kwezi watukufu, we Komori kamili, we komane de mdjipara omoni moni mwe Komori, we komane de mdjipara oharimwa entsa ne ntsa za lidunia, we komane de mdjipara oharimwa ya mabehewa ya zilopitali za mbali na mbali, za ndani na za mwendze, hautsaha dzihiro. Rimiliana o Mwezi Mungu, Mwezi Mungu ambeni nguvu za mwili, na umuri, na unono, na afya, na swiha, na mali, na maesha ka Mungu apvendze mshinde mrege famiyi zanyu, ha uharaka. We komane de mdjipara oharimwa ya mabehewa ya iziva za Komori, Ngazidja na Mwali na Ndzuwani. Ridjuwa mba ne mufungwa ha uharamu, be rimiliana o Mwezi Mungu tsena raha, Mwezi Mungu amdjaalieni mubuliwa ha uharaka, mshinde mrege famiyi zanyu ka Mungu apvendze. Kwezi wababa, kwezi wamama, kwezi wananya, wahuu na mabeya no watiti. We komane de mudunga wakati unu, na we komane de mtsodja mudunge baanda pvani. Amani na uokofu na usalama na umwendelee ni djulwanyu. Siku ya leo, tsipvendze niwaswili pvo pvani, nidje nilatse dji, be tsitu nihire na wantru wakombane madhwamana, wadjirende madhwamana. Karawantsi madhwamana, be wadjipve zidhwamana zo, na pvo wadjipva zo, wawo ndo walo nazo. Walo na zidhwamana za Komori wakati unu, niwahire ha mara ngina. Mengoni mwapvo niwambiye ntrongo nyengi, mba watsodja wazikiye pvani, na mi ntume no Mwezi Mungu mba ne, na video ini nifanyo pvani, itsowaswiliya wantru iko mba ne nderu warongodzao. Tsimwaiza ni mba ne wantru niwarongodzao pvani siku ya leo al-awwal, nde wantru wadjipva zidhwamana ze Komori ha nguvu. Mana leo rahikubali na karakubali, wawo ndo walo ne zidhwamana ze ntsi yatru. Wawo ndo walo ne zilakile ne zisinyatwiri ze ntsi yatru. Be ripvendze riwarongodze tsena leo ha mara ngina. Wantru wani watukufu, mori dale nimwambiyao, rwapvendze riwarongodze, au tsipvendze niwarongodze ha namna ntrini. Ndo ukamba ne igesti yafanyishiha siku ya pvo djana, karitsidjuwa ezi namna, au ezi hali, shizungu ndele rongowa ezi modalités ya introngo yafanyishiha, be risikiya ari. Yaani, ntrongo nirongowa pvanu nde ipvi yafanyishiha. Ndo ukamba ne itsongesa imarkabu yakapvinga wananyatru wakoregeze wa Ndzuwani pvo djana, wananyatru wa Komori. Wakotolewa harumwa e Komori yawo, waregezwa harumwa e Komori yawo. Waregezewa pvahanu waka, narongowa siku ya pvo djana mba, i acte iyo wasiwasali yarishukuriya. Hulo pvahanu nidje interpeller wo wantru wako mba ne ndo walo na idhwamana ze ntsi yatru. Nimwambiye ha mara ngina, mba rimshukuriyani. Quoi qu'il en soit, hali yontsi mwarenga i décision. Be d'après hale riparao ze renseignements, rikiya mba ari mutowa noti ya hukamba ne pvwa hazi zifanyishihao harumwa ipori ya Mtsamdu, nde yatsongesa kamtsidjuwa mwarenge markabu. Rikubali. Be ntrongo nimtsahaniyo, au ntrongo rimtsahaniyo. Wasi wengi wa Wakomori, au wasi Wakomori, zihazi zo zifanyishihao Lashteni Mtsamdu, yatsongesa te markabu yo kayadjuwa yangiya pvapvo yadja yapveleya wananyatru, ihazi zo nazidumu, zikena nyengi, hazifanye maha na maha pvapvo zihazi zo. Sho Shindzuwani nde nashilaguwa pvapvo. Sho Shikomori nde nashilaguwa pvapvo watukufu. Zihazi zo, je dis bien, rambilwa mba ne iyo tsi décret wala tsi noti nde yalawa ya huziya zimarkabu zo. Fa imma, hulawa shitsongesha shatsengese markabu iregeya. D'après les renseignements rilo nazo, mtowa noti ya hukamba ne, mana imarkabu yo kaitsodjuwa ngiya pvapvo, mana kamtsodjuwa mwe RSV, wanyu mtru, wantru mlo ne dhwamana ze ntsi yatru, pvwa hazi zilo Mtsamdu. Harumwa e Lashte ya Mtsamdu kamtsodjuwa mwarenga markabu. Rikubali. Hasi ripvosheya marahaba. Be ntrongo rimtsahaniyo, mwono apvo, zihazi zo nazike nyengi, zidumu na maha mengi. Zihazi zo zisirise pvo djana zakoma leo, au zakoma meso, au zakoma harumwa mfumo, au zakoma harumwa mwezi. Zihazi zo zatsongesa imarkabu ile pvo djana yaregeya. Nazifanye maha mili, miraru, ta itsimu kaishindi tsimu na maha 10. Wenda ho, wenda mbele ho. Hazi zo nazidumu pvapvo. Ula markabu yo hemo djedje pale mba pvapvo pvwa hazi. Famana yentrini wantru wawo watsaho wariweshedze wantru wawo. Wakati iko mba ne, pvwa mwananyatru ayanyesa pvapvo mba, Leo madhwamana walo Maore, au walo Maore, wasitsahe wajarihe dhwamana yawo ne zilawama zawo nde wasiya ziproblemu zilo Maore. Mana mwana Mkomori, mwana Mndzuwani, tsirongoa mwana Mkomori, mana ta Maore hone Komori. Mwana Mndzuwani au Mngazidja au Mwali arenga kwasa kwasa nda Maore. Okanda baba nda zunguhe umani. Wala tsi mtowa Komori, Ndzuwani au Ngazidja au Mwali otsi umani. Ya mtowa hoho, yayo maesha au msomo au yo swiha. Na mwe motunda zintrongo zo, mutsozipara mba wantru wandra hoho, wawo nde wandra, ntrongo zo wandra nawo nde zo wazifanyao. Fa imma wantru wani wa créer o délinquance ta wasi wasalia rishemeledzao mba maesha ya Maore ya madziro, pvani narielewana rabuzi. Pvani kaisi kamba ne wasi rirongoa pvani, rikurongoa mba ne ntrongo yidjiro Maore ho haki, iyo tsi haki. Wala tsi sharia. Fa imma omoni pvapvo, wani wana wapangwa na wa madhwamana wa Maore na wantru wa dirige we Maore leo. Mana ntrini leo pvo wapanga introngo ini, ta leo yaiva watsaho wajarihe yo ndo wasi. Shindzuwani shatru wasi urongoa mba mtru alidza na alariye. Donc, uli wode pvahanu riregeo mwendo wapvo rambie madhwamana yatru. Marisikitiha. Risikitiha, pvo rakia Bweni, akolagua pvwe, labda nde pvwe zuzi pvwa mtsiono nde pvo djana. Akolagua harumwa média, tsidjile média ntrini. Akonyesa mba ari, wa, ntsi urdezo na madhwamana urdiayo, wo wantru udjuo wanunua au wa menacer. Mapvo ndo pvahanu nitsaho madhwamana warenge intsi yatru wakati unu, na, niwambe mba namtafadhwali. Wallahi l'adhwimu namtafadhwali, pour une fois, munyongowe izitswa, mudjibu shikalite ya ukamba ne muwanyese mba, mana pvanu narielewana fetre. Baba Lukumani hususwani. Narielewana mba wawe huka président. Pesha wa mtsisi kubali leo. Nde wawe nde ulo pvapvo. Be wawe sasa wana Macron. Wawe kadje ntsisi kubali mba wawe président. Be wawe ukamba ne wa pvapvo. Wawe président urde Macron. Mana ntrini utsokubali wo mari pvudje pvulawe mwana mtru mtiti wo, un conseiller, au un député, au je sais pas quoi. Adji permettre ateze ntsi yatru sheri mori de hallo. Non, c'est inadmissible. Karisi kubali. Pvapvo ndo pvahanu rimtsahoni wanyu madhwamana, mtafadhwali munyongowe izitswa. Musitezwa sheri ta mwalisha mwene ntsi yahitezwa sheri kalite iyo. Un simple citoyen, karisi djwamba ule mtru ntrini Bweni ule. Ande tapare pvahanu atsiswa suala arongoe mba madhwamana na ntsi urdezo. Mtru djuo zinunua, au mtru djuo wa menacer. Non, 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 wasi wasalia karisi kubali. Wasi wasalia karisi kubali intsi yatru yende te pare djala da mort de iyo. Watukufu. Quoi qu'il en soit, be karitso kubali, ritswa hima pvani rirongowe, ne ke kukali, ke kuka ajali yatru na ike. Bali pvo djeri wone na zintrongo za bwana unu wa sha Algérie, Zemmour, Eric Zemmour. Angihe ntrongo, tsi wale de Twitter, tsi wale de hapvi pvo djana. Anyese mba ne, lazimu wa Komori, waziwa imisaanda, wakosaidiwayo. Wa Komori, Komori lazimu iziliwa ezi visa. Komori lazimu iziliwa, diaspora iziliwa zi transfert na zi MoneyGram nazo. Na mtafadhwali wanyu madhwamana mulo ne ntsi yatru leo, na mnyongowe izitswa. Parce que wasi wasalia karisi kubali ntsi yatru ipvulwa sheo. Wasi wasalia karisi kubali ntsi yatru ipvulwa sheo namna ini, c'est inadmissible. Wantru ruduwao wasi karitsu wapva nafasi. Ndepvo warishinda harumwa ntrini. Ndepvo wale na ilimu ya para hapvi. Mana leo nakubaliana watukufu. Wasi karitsina utajiri we Farantsa walo nayo. Be wa Farantsa wawo wadjikaza wo na utajiri. Utajiri wo washa uzunguha nde hatru watukufu. Utajiri wo washa uzunguha nde hatru, ndeni muona otale wo warema ombiyo, watsaha lisusu wala Maore lo, warirengelo ha nguvu. Wo utajiri wangina nde wa uzunguhawo, nde utajiri watru. Donc karitsokubali sa. Karitsokubali mndru adje arirende, arirenge shatru, arirenge zatru, bali ahirenda na wali wa vungufu. Pvanu wandru wala wahabu wapara havi. Wami nirongoa pvani kula suku watukufu. Wasi wa Komori. Mi nihumwami. Mengoni mwa zintrongo zanihentsi Farantsa pvani. Tsishindi récupérer zimali zatru wo Farantsa warirengeazo. Be au moins ni profiter le minimum nitsoshindao. Parce que neka nikuenshi pvani, i Farantsa ini kayatsoka Farantsa tsi djeli tsi nde wasi warima. Donc wasike wahiri, wahirenga upvamba wahiritia makioni. Na hurenga zundru wahiri baya matso risikie zintrongo, au risione te kwelu. Risikie kwelu, au risione kwelu. Zini nde zinguvu za mwili zatru wasi wa Afrika, hususwani wasi wa Komori. Neke i Farantsa ini ya Farantsa leo wa Komori, wa Komori wa ma Africains. Zini nde zi sources zatru, zini nde zi ressources zatru, nde warengeledze ntsi yawo ilo Farantsa leo. Donc, comment se fait-il mbari warenge shatru, warengeledze ntsi yawo, basi leo wakubuza wahirongodzana na ina. Non, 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 non. C'est inadmissible. Donc, urepara na pvarisongi apvani djere wambia. Mndru uze urize buri ndo mana we ita tsi Mfarantsa. Mndru uri Darmanin ilo ko mana we ita tsi Mfarantsa. Wa permettre wasi wahirongodzana i harumwa ntsi ko mana wasi neri itsangia. Nde zinguvu za mwili zatru na wadzadze watru, maparents watru warumishe ntsi ini, ma arrière-grands-parents watru warumishe ntsi ini, na zimali zatru ko mana zinge ntsi ini, leo wakudjirohusa warongoe hali wapvendza na tamani. Non. Ritsoka obligé rike pvani riwadjibu wajao. Donc, wapvo ndo wahanu rirongodzao madhwamana walo ne ntsi yatru leo watukufu. Na mtafadhwali munyongowe izitswa. Ba idje ntrongo ini itsoka ajali nanyu. Ba irisikiri pour une fois. Na riwanyese wantru wani mba wa yawo ntsi na yatru ntsi. Neka wana ufaume, wasi nde rina ufaume. Pvani kapvatsi ntsi nga titi. Wala kapvatsi président mtiti na muhuu, wasi pia sawasawa. Neka wo wakurume ntsi yawo hali watsahao, be na warilishe rime yatru hali ritsahao. Isike mana wasi wana wadjeni ringiao harumwa ntsi ini. Rahimo ngia pvani, lazimu wasi ringie harumwa, ringie selon ye zi conditions zao. Wao hale watsahao. Be wao wahimo ngia hatru, wakungia nde hali watsahao toujours. Non, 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 non. À un moment donné, lazimu rirongoe non. Zi conditions za mndru wenshi harumwa ntsi ini, lazimu ufanye hazi, ucontribuer ntsi, ucontribuer ya évolution ya ntsi ini, rikubali. Be isike mba zanyu conditions nde hali ini, be mwe motsa hamuje na hatru, wanyu nde lazimu mwe imposer zanyu conditions. Pvapvo ndo wahanu rihira umadhwamana yatru, mba pour une fois, na mreme lipimi zaju, be ishe tsoka ajali yatru. Wasi rirongoa zini, wasi rirongoa zini, itsojua ike ajali yatru, be on s'en fout. Ini nde mipaka ya ntsi nde ridaiwo. Watukufu, tsiono mndru antidia commentaire pvapvo bwe djana. Ba ari, wana wa Komori, rishi wana wa Komori, wakudilia Sudan ho, nasi rihimi hunu mba Maore, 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 na Maore ena wenyewo. Na ndjibu wantru urude wao. Mba ardhwi ya Komori. Wami nimwambiano pvani wami tsi khalira ne ardhwi ya Komori. Wala kawasi mndru atsoka wontsi Mkomori, iko mba ne waye khalira ne ardhwi ya Komori. Na neka karisina Komori iyo, ka karisina intsi, karitsodjuwa radaiwa na ntsi. Parce que pvani narielewe wanyu mkisho mwe rongoa na commentaire wa malambe wanyu halo, mazibo wa mtasi mhasibuni. Be ngudjibu, ile wangina atso ngio atso ono ntrongo ya yelewe, wasi halini sharimidza pvani mba ntrini. Ntrongo ridaiwo pvani, wasi halini, Lazimu rike na ntsi. Yo mengoni mwe ntrongo riwaniyao. Lazimu rike na ntsi, ipvo dje ridjuwe rike na wanantsi. Kinyume ya tsono mwananyangu we djana ko interview wa pvani, akangia harumwa mpango waka pvani na mwananyatru Lasalasa, mwananyatru mtukufu Shamsidine Manfu, nimstahiwo, nimtukuza wo président wa MPC. Wo mtru ikomba mumstahi. Mwenyezi Mungu namhafadhwi kwa hanari. Mengoni mwa masuala ya kwenda pvapvo, wakwenda lisuala ya idélinquance inilo Maore, mwananyatru Lasalasa akonyisa mbane, na hike situation ya Maore ini idja tepara pvani, ini tsi dhwamana ya Mkomori. Iculpabilité ya Mkomori, d'accord, de weko mana kupasha kwasa kwasa kwenda. Be, yo tsi problème be. Parce que wasi wa Komori wasidjorenga kwasa kwasa, rende Mwali, wasidjorenga ta kwasa kwasa, rende Maore. Ainsi de suite. Umwani pvapvo, introngo ya umwana Mndzuwani, au Mngazidja, au Mwali, ando nayo Maore. Tsi ufudjari. Wodo pvanu nakotsaha nimrekebeshe mwananyangu mtukufu Shamsidine Manfu. Mwenyezi mba introngo, mwana Mndzuwani au Mngazidja au Mwali, ando nayo Maore, arenge kwasa kwasa ande nayo Maore. Tsi ufudjari. Akwenda o, hautapiliya maesha. Na wawe ukuizwa mba mwana Mndzuwani bwana ka wawe fanya hazi. Donc, mwana Mndzuwani, ayembilwa atsimbe ngama waye tsimba. Ayembilwa areme parapet waye rema. Muhimu, apare shintru adjuwa enshi. Fa imma, na ikale ori na madhwamana mayi. Wo karandra wa miya maka. Karandra mmiya Mwezi Mungu, karandra makarandra mmiya Mwezi Mungu mba ripve madhwamana mayi. Na neka tsirongoa madhwamana mayi, ini madhwamana mayi huka Komori. Wani kawandrisa de leo. Wala kawandrisa de pvo djana. Wandrisa nyangu wakati wawo, be de ukamba ntrongo rirongowao. C'est que wakati unu upvwa mwaha. Tu basi. Wakati unu upvwa mwaha. Be rikumia Mwezi Mungu ikamba ne, na wakati unu pvani washinde wadjirekebeshe. Be umwani pvapvo ntrongo ntsohoni irengwe ntrini. Tsiyanyesa pvani na mwananyatru Lasalasa akaba opvo djana anyesa mbane. Wa Maore, madhwamana wa Maore, wasitsahe warenga zidhwamana zawo warate, warihazo wananya wa zisiwa zabaki, Wangazidja na Mwali na Ndzuwani. Hana mna ntrini. Leo wasi wanasha urisorongo amba Maore wa délinquance, kawasitana mtru, atsopvendze ukamba ne hashi siwani hahe, asilala ha taabu na mashaka, mana asifikiri mba lera ntsolala opvani ntsovundziwe milongo pvapvo ndje ntolwe roho. Kapvutana mtru atsu utadjiyao. Fa imma, Ndzuwani hoho mukubaliwa wanyu wa Maore wananyatru. Ndzuwani hoho, parce que wanyu mwe morongo wataka mrongo wamba Ngazidja na Mwali. Pvanu cible wanyu, wanyu wananyatru wa Maore. Cible yanyu de mwana Mndzuwani. Kila ntrongo yidjiri wa Maore wa Mndzuwani. Bali ta iyo yidjirishiwa wona mwana Maore na wanyu msimamia mwitsitsi. Neka kesi tsitsiha, wanyu mdjoshemeleza mba wa Mndzuwani. Be ntrongo nimwambianiwo, wanyu wananyatru wa Maore. Madhwamana yanyu de ya créer introngo ini sous la patronat ya yezi ya Farantsa. Yo karitsodjuwa reniye tasuku. Tsiyanyesa pvo djana mbane. Ina maha ya para 10 au 20, nyangu Mansour Kamardine ahima oharimwa ezindziya zini, aishemeleza mba délinquance Maore. Na iyo, rontsi piya rikuyenshi. Fa imma, i sirikali ya Farantsa ukamba ne wa intervenir harimwa délinquance, iyo itsosoneshi namna, mana ta Farantsa hunu, na harimwa ezi territoire za Farantsa piya, i délinquance iyo ya pvapvo. Pvapvo Mfarantsa hudja Maore yadja towe délinquance, na ilisha hunu, adjuwa mba tsotolwesha. Lazimu adja créer ntrongo yangina. Ili yapare libandza adjuwe yadje infiltrer mwani pvapvo. Be yo mi nimwambiani kula siku mba ne introngo itswa hawo, harimwa introngo ini, dati ntatsi de ele mba délinquance. Délinquance ini, ipreparewa, ile wantsuwani, wadjuwe wapvire mengoni pvapvo, waendelee ne zintrongo wazitsahao. Parce que tsimwambiani mane, wa programme nundra yadunga unyuma pvapvo, iprofite wao, wantru walo ne ntsi yatru, warenga ishisiwa shatru, sirikali ya Farantsa inu warenga ishisiwa sha Maore leo. Wadji afaharizo na shomba intsi ya Farantsa, na wao harimwa ye ankili yao, ne yakini yao, wadjuwa amba lo siwa la Komori. Wana barnamaji zangina wazitayarisha unyuma pvapvo watukufu. Watukufu ntsi mlapviani pvani mba msikiri mwatruweza matsoni, mba introngo ilo pvani nde ile mba délinquance. Délinquance yo ya pvapvo, na wasi rikukiri. Pvani wami nirongoa pvani. Mba délinquance iyo, ini ipreparewa, na iyo kapvatsi mtru ashindo nipvuwao. Ipreparewa pare pvuparwa na ndziya, iparwa wantru wadjuwe wapvire. Iparwa na ndziya wantru wadjuwe wapvire. Ini nde imana nimwambio mba ne, i délinquance ini, ipreparewa. Ungu leo wananyatru wa Maore. Na mtafadhwali. Mwambiani mba ne wasi Wandzuwani wasi urongoa mba ne, mtru ahili dzadalari. Kamtsodja mwa créer wa problème. Nyangu ya kanga titi kamwezungu hamwa yuwa i problème iyo. Ta leo yatrendra ndribwavu. Bari mkudjorenge problème iyo mdje murihe yo ndo wasi. Déjà ilo mba ne rina problème nyangu asubuhi. Au nyangu alfajiri. Pvapvo na mtafadhwali. Na pvado pvo hanu niregezao nihire madhwamana walo ne ntsi yatru leo. Na mtafadhwali msidje mwabuliya introngo iyo yadja riwaswilia nde wasi karisina zi pouvoir ya hushinda rimate. Wantru walo ne shisiwa sha Maore leo. Rilo mba ne nde sirikali ya Farantsa. Iko mba ne wana zinshida, wana zijuhudi piya ya huka mba ne washinde waziye ntrongo iyo. Baishe tsi ndo wawahuwa pvashiya. Be wana zinafasi, ne zinamna, ne zitaratibu ya hushinda waziye ntrongo iyo pvapvo. Tsi nde mno shisiwa wa Maore alo na wantru uka washinda wazidi ta quartier ya Farantsa. Ndo watsoshinda waziye zo ntrambo. Wahimo tsaha waziye ntrongo iyo. Watso iziya sipo ya uka mba ne wapvashiye wantru wadje uni. Beri kuyelewa hamara ngina. Mana mamuki omba wantru wao lazimu wapvashiwa. Waregezwa Komori. C'est que, nde iyo leti mwambianiwo. Waprépare ntrongo zangina unyuma pvapvo. Na iyo karitso iziya huirongoa watukufu. Karitso iziya huirongoa beshe kuka ajali yatru. Na wanyu wa Komori na wa Maore, mana ndziro amba wa Maore kawasi d'accord ne ntrongo yini. Bali tsiono ta halisi harimwa intervention pvapvo mbari, o wa Maore, baadhwi ya Maore wakwenda mbio, wa identifier mamera wa Maore ko mba ne kawakubali wasinya introngo iyo. Nimwambieni wanyu wananyatru wa Maore mba ne, wa mamera, kawakubali wasinya introngo iyo ya opération Umbushu iyo, wa Umbushu iyo. C'est que wakuona mba yini tsi nde solution. Rikukubali mba Maore wa maesha ya hatwari. Be i solution tsi ndo uka mba ne mrenge wa hatwari wo ulo Maore. Mwende mwapvele mwapve wo mtru wangina kaudji hale wandrisa. Wanyu mwawandrisa mtsodjuwa muwe hatwari iyo ilo pvapvo. Pvwane zinamna. Rimwambiani mba ne kamukutsaya mashwara. Na rikentsi rihadisi be wasi rina mashwara. Rina ya mashwara ya huziya zintrongo ridezo. Parce que ya mengoni mwa zintrongo nikoneza nyesa pvani mba iyo ntrongo ya préparewa. Ikri mwinilo Maore ini ntrongo ya préparewa. C'est que, tsimwanyesani pvani suku mengoni mwa suku naka pvani mba ne. Hatru hoho. Mwana mtsa nyangu pvala alo mtiti. Nyangu pvala alo mtiti. Ayi mwafanya ntrongo, ayi mwafanya ntrongo ka lazimu. Surtout ntrongo ya uka mba ne angadze na ntrongo za ajali halo. Wayo corrigewa sévèrement. Ayelewa mba yini, yo nde mba yini tsi ntrongo. Yo nde mana mkiomba ne, malgré tout ye maesha madziro yalo Komori. Be kutsodja wakiya mwana mkomori mba apvingi upanga, apara mndru ando na telefoni, amreme ona mbweshe telefoni. Kutsopara mwana mkomori pvanu, samahani. Ba para mndru anda fanya kursu pvahanu, amreme upanga na mrenge kursu. Malgré tout mba Komori, wazi problème zo. Parce que wana wa Komori waandilishiwa nyangu mwandroni. Pvaima wana walo Maore, i politique ya instauré wa Maore, c'est que mwana mtsa ndrongo yontsi aifanya, lazima abuliwe nafasi afanye ndrongo ya hafanyao. Ta mwana mtsa hibi nga upanga, akutsaha uwe mndru ne lazima abuliwe amreme upanga wa muwe. Donc, yo nde imana i crime ini leo yazidi Maore. Be djeni muono nyangu mwandroni, wanatsa wawo waheyo vavo, nyangu watiti we mwatsa wafanye bêtise, wako sanctionnewa, sanctions za lazimwani. Wanatsa ukatso heya halo. Na eder mwanyisani wambane, malgré tout mba mkukiri mba hatru oho, kapvatsi msomo, kapvatsi swiha, kapvatsi mpesa, kapvatsi djau, be kamshindi para mwana mtsamba, apvinge upanga, au mpoke anda bubwe mndru mana, lazima apare shahula ale, au mana lazima apare telefoni, tini, iPhone 13, mana, non, non, zo kamtsozo na Komori. Ndrongo ndo zo kamtsozo na Komori. Mana, mwana Mkomori, malgré ye zitaabu zirizensho Komori, be mwana Mkomori aéduquewa namna ya hukamba ne, lazima yelewe mba li dunia, malgré tout mbo kwenshi harumwa problème. Be lazima wenshi na problème zaho. Ketso djuwa kamba ne uwolo na problème, lazima undru amwe mnyawe, au undru amdukwe mnyawe mwono, no parisha mnyawe alo nasho. Yo ndi halo ralewa Komori. Donc, wodo wanu nyesa omba ne ya malezi yani, zi crime zini zilo Maore, leo pvani, nwambie wananyatru wa Maore mba ne zini, yande madhihabi. Wasirambilwa na wahu watru, wahu watru wapvira hoho. Wo warambia mba ne, au warambia maha yapvira. Mba kakula ndrongo mtsoyewonao, itawala harumwa ntsi, yo nde mavuna ya isiasa yapvingwa harumwa entsi iyo. Donc, zini muzonao zidjiro Maore, leo pvani, yani nde mavuna ya isiasa yapvingwa nyangu wakati wo. Mfarantsa afanya namna mba mwana Maore asishinda asoma, adéveloppé ankili yahe, ta para pvahanu yakamba asijua shindana na waye. Donc, wantru wani, Wafarantsa, wantru walo ne daula ya Farantsa, ya Maore wayande, ntsi ya Maore wayandesa uleo, wakojuwa zintrongo zini. Mana, wanatsa wani, wakoenshi shu bordel, wakoenshi nyangu watiti, mapara yawo warengwa, wa transféré wa Ndzuwani, wana walishwa vavo, kawana encadrement, kawana djau, welewa. Wanatsa wani wakwenda wela poubelle, leo watrende, kawarenga wanatsa wani wa encadré, watowa mapara wawo, kawarenga wanatsa wani wa encadré, wawatia lekoli, mana, wako wa préparé waje halini walo leo. Mana kawafanye zintrongo zo, wako wa préparé wanatsa wani waje halini walo leo. Donc, ngapvo zidhwamana za Mansour Kamardine na Estelle na wapvira hoho, kawashinda wazifanya, ta yatsongesa wanatsa wani walo halini, leo msija mwarihazo nde Wakomori. D'accord, Wakomori warenge kwasa kwasa waja Maore, be kawaja na ufudhuli. Vavo ndo wanu wanu mregezani wo, wananyatru wa Maore, muyelewe ntrongo ri idaiwo. Donc, vavo leo, na mkeradhi, be karisi tayari, rije rirenge zi problème za, murenge problème zanyu, muje murihezo wasi Wakomori. Hamara ngina, tsuono mwana mtsa, wanu warongolwa mba ne ntrini, ma clandestins, wanu wafanya wo ubandi unu urongolewao. Ako djimadihi, harimwa ze réseaux sociaux zini. Arongoa mba ne ahimodjo rengwa. Apvelehwa Ndzuwani, atsowana ta mpaka pvahanu idamu yahe tsotihao. Maana, kasijua mba henda Ndzuwani, ahisiswa Ndzuwani akwenda hapvi. Kamdjimba bahe deni, kamdjimba mmahe deni, wala kadjimba hawo nde hapvi. Na mu imagine watukufu situation orde iyo. Mwana mtsa arengwao, Maore. Apvelehwa Ndzuwani. Kazhimba bahe deni, kazhimba mmahe deni, kazhimba hawo de hapvi, mwana mtsoru de wahipvelehwa Ndzuwani hakwenda hapvi. Mwana mtsoru de wahipvelehwa Ndzuwani Mungu mlinda na ntrini. Wakati gombane wanyu wa Maore ne sirikali ya Farantsa, mune zinafasi ya humrenga mwana unu mumtriye pvahanu, mumu-éduquer, mumbe ndziya ya hushindane, ashinde aregeye. Watukufu, tsi partager mwana mtsa. Tsi partager mwana mtsa hafanya video. Harimwa imiri yangu labda muhenda pvapvo mtsomona. Wo mwana mtsa aka harimwa i groupe ini ya madélinquants ini. Be yadjiri, leo kasi, leo Mwezi Mngu amwafu, kasi harimwa i groupe iyo. Na mwende mwamvulishiye zintrongo azirongowao. Mutsoyelewa fete ntrongo zindri zirongowa pvanu watukufu. Mwana mtsa wo arengwa, atriwa pvahanu, yaani mayo aka délinquant. Be arengwa par hasard, anda atriwa pvahanu, mba anda afanye hazi. Wandru pvala afanye hazi, mwana mtsa wo anda parana na mtru mama pvapvo, mwana mtsa, mwana bweni. Mwana bweni wo andisa humwaleza ya maesha. Tawadja baki tawangida na bweni wo, tawadja, tawawalolana, tawadza mwana. Mwana mtsa wo leo, akuraconter ya maesha ayapvisa, harimwa i délinquance iyo. Akubuza, akwanyesa na imana angiya harimwa, akangiya harimwa i délinquance iyo. Donc, pvapvo ndo pvahanu rilatsawo dji, rambiye madhwamana Maore. Mana mtafadhwali. Zi solution za hukamba ne u délinquance ulo Maore, u criminel ulo Maore uziye, zi solution za pvawo. Si pvo ya hukamba ne murenge untrongo ridezo, mudje muripvezo de wasi, karisina te zinafasi. Mana djeli rikane zinafasi wasi masiwani hoho, kamwatsoona wantru warenga djapva wadja hoho. Wanyu mbo mwakiri mba wanyu wa Farantsa. Na i Farantsa ini mwikiya pvani, ini irongolwa terre d'asile. Wanyu wo, wenyewe ntsi iyo ndo waipve lidzina. Donc neka mkiri mba wanyu wa Farantsa, kamtsodjuwa i mwaka wa Farantsa he hali yanyu mutsahao. Na pvapvo ntsibuza nirenge sho bahashini. Ni interpeller mntru mbane wami tsaparo pvendza, tsaparo pvendza nimrongodze, au nita nimpare ta dzina. Be leo ntsimpara dzina, nimwambiye ntrongo moja. Ayelewe. Ebweni ula arongolwa mbari Alawiya. Tsa nirenge sho bahashini leo nimwambiye Alawiya ntrongo moja. Mwambiye Alawiya amba ne i problème yaho ne Ndzuwani, au na Wandzuwani. Wa problème ilo amba ne waswasaliya, on s'en fout. Tsodjo lihidze Ndzuwani na Wandzuwani hale ntsu tsaho, c'est pas un souci. Lendo wanu wambiyo Alawiya, wami tsi mteze sheri, wala tsadja pvanu mteze sheri. Basi wambiya ntrongo moja. Siku ya pvo djana tsuhono kushemeledza mbari, wa Maore, wa Pamanzi, la Batwara, na mlawe ridje hunu haraka be, wanyo wale tsanu waregeze wapvanika wadje mazao kasi watsaha, wasine kasi watsaha. Nwambiya ntrongo moja, Alawiya, au mbili. Ntrongo ntso wambiyo pvani, wantru walwako pvashiwa wadje hule, wale wale kadzalwa Ndzuwani. Lwadza wale wa Maore pvapvo. Neka ukurongoa amba ukuwadji, wami nuhambiyo pvanu wa mtsuwadji. Woyi o wenye ono ukurongoa amba kadjita na mntru Ndzuwani hoho, be wo wadzalwa wadjipara Maore pvapvo. Yo, un. Be ya pvili nuhambiye na ntrongo Alawiya. Na iyo nde muhimu ya lazimu uidjuwe. Hukamba ne wanyu nde wo mukuhira wandru, ukuhira wandru mdjo mrongoe mbari kambendze. Nuhambiya Alawiya amba ne, marehemu Zena Mdere ula akorongoa wezuzi na pvo djana amba karipvendze. Mwambe yahana ule tsi Maore. Riono, nuhambiye ntrongo. Zena Mdere ula akorongoa wezuzi na pvo djana amba karipvendze ule tsi Maore. Ule Mndzuwani mdomoni. Yo pwe, yo pwe. Renga pwe yo nuhambiye yo wao. Be nuhambiye na ntrongo ya pvili amba karipvendze ya Maore ile ya pvwezi na pvo djana. Ile Zena Mdere akorongoa. Ile kakwerongoa neka ikiwa arongoa amba karipvendze, ikiluhana. Ile tsi nde waye nda korongoa amba karipvendze. Ile Zena Mdere, Mngu na mrehemu, amladze wema, mana ule kokwangu. Ule kokwangu Zena Mdere. Proprement dit, ntsodjuwa mdzise. Zena Mdere ula korongoa pvwezi na pvo djana Maore amba karipvendze. Ula kombilwa amba rongoa amba karipvendze. Be ule tsi nde volonté yahe, ile tsi ndo yenda koro ima pvala rongoa amba karipvendze. Ile mwako mkia marehemu Zena Mdereko kwangu akorongoa amba no, karipvendze, ila kombilwa arongowe. Alawiya. Yaani, ma utsanu hambie mbashe. Ntso utsanu hambie mba ne, wandro hima pvo hanu, urongowe mba no karipvendze, wandro ladhimu ufikiri mba watsore mwa pita nkili hawerengelea. Enda hime pvo hanu, udjilimbe utie nguvu. Mana ntrini kwashinda waziya wantru wale mba kawasiregezwa Maore. Opvo wahira wantru mba namdje ribalilie pvanu wantru wale wasirege. Be wadje mazo wahara. Nuhambie mba ze marehemu kwa kwangu Zena Mdere, ile wezi na pvo djana, mana ule mswambo le tsi Maore, ule mdomoni, moro dwami ndrongo pvanu. Zena Mdere ile wezi na pvo djana korongoa mba no karipvendze, ile tsi de iwa ye yahenda korongoa mba no karipvendze. Zena Mdere akombilwa mba arongowe. Be wawe nuhambie mba wendro hima pvo hanu pvalo limbi mba karipvendze, wawe ladhimu wakore mwapi, tankili hawerengelea. Donc, nuhambie ni mba, ile mwendo mwaifanya pvale, ile cinéma. Parce que wantru watsaho, sirikali ya Farantsa watsaho wafanye ntrongo yaho, wakuifanya hali ya waono maswilaha. Ndenge shwa bahashini tsena raha. Nishukurie ma avocat na mamera na wantru pia wandambiyo ta watsongesa i opération wa ubushu wakati unu ya suspendewa Maore. Nirenge sho bahashini, niwaweshe marohaba wantru wao. Kwa kula mntru atia inia, aba adjiba ne furswa, makwenda dai, wantru wale wasikomolwe zinyumba zao, bali itsongese ta isuku ya leo pvani, opération wa ubushu, ilo anveyezi wakati unu Maore. Mana ilo tsi de liswilaha. Wasi ritrongoa pvani mba, iyo tsi de indzia lazimu ripvire, ripare solution. Parce que harumwa situation urbaine, en tout cas, harenge problème, wandra ya midza harumwa problème. Harumwa problème urbaine, wandru endra mbio, wapare solution. Be solution nimwambianiwo, wanyu wananyatru wa Maore, solution tsi do kamba ne, mudje murenge zi problème zanyu mwazi créer harumwa maha 10, mudje murihe zo de wasi wa Ndzuwani. Mapvo do pvo hanu karisikubali. Zi solution za hushinda wantru wa régler situation ilo Maore, za pvapvo. Na ya mashuwara, ya pvapvo. Namulinde 2 secondes watukufu. 2 secondes watukufu. Naam. Tsimwambiani watukufu. Hususwan wananyangu wa Maore. Tsimwambiani mba ne, wantru kawarenge problème, wandra nazo harumwa problème. I solution ya ukamba ne wantru washinde watowe i problème ini lo Maore, za pvapvo, wala kaisi moja, wala mbili. Rina zi solution. Do kamba ne, narikubaliana, rikentsi, rihadisi, ripange ubumoja, mana wasi do wanyu, na wanyu de wasi, wanyu do wananyatru, wanyu de wantrashe watru, wanyu de wantra mulola wasi riloleana, tsi ukamba ne damu ndzima, dini ndzima, kutumu ndzima, be riloleana, ritsanganyisana damu. Pvani ma aswili yatru pvani, narielewana rabu watukufu. Mwezi Mngu waye hurumba, karenge i Maore aja ihentsi Méditerranée, wala nde ihentsi pvanu, de aricréer pvahanu pvumoja. Mana wasi wantru wa pvumoja. Mngu nambariki mwanyatru ule deni, ule hurwa deni. Namo, ami dunga video zahe, anyesa mba ne, i Maore iyo uyo uyo. Inika Maore ya Wakomori na Sultan Mkomori aka pvapvo. Mntru unu aja tsongesa te Maore leo, arongoa mba ne audjui Maore. Unu arongoa mba ri andria na ntsuli. Unu mntru ala de nulle part. Aja udze Maore wa Farantsa. Wasiwasi li arongoa mba ne ta i contrat ya hayo aifanya ne Farantsa amba alidze Maore. C'est caduc. C'est vraiment caduc. Rielewana. Donc, wasi wantru wa pvumoja nyangu asubuhi. Wasi wantru wa vumoja, nyangu asubuhi, Mwezi Mngu arumbu vumoja, zingozi zatru ndo yoyo, zinyole zatru ndo zozo, zisurwa zatru ndo zozo. Bali je zonge samba na leo, rija ringiliya na riloleya na Wamaore walola Wandzuwani, na Wangazidja, na Wamwali, Wamwali walola Wamaore, na Wangazidja walola Maore, na Wandzuwani walola Maore, ainsi de suite. Donc, tsi ukamba ne leo Germany. Na wami ha mara ngina, nisi condamner pvanu. Nisi condamner zinu shani piya. Tsoko zontsi. Neka nde Wamaore, neka nde Wandzuwani, neka nde Wangazidja, neka nde Wamwali. Nisi condamner kakulano shani pvapvo. Ikensiwa harumwa ezi réseaux sociaux zini, za hiwate za sheri wanyawe na huwapva sheo. Pvapvo tsi ndo kuhani ya lazimu rwaswili. Wasi wantru wa vumoja, lazimu ritsahana, rikentsi vumoja, ripange inamna ritsoshinda urivukishe zintsi zatru. Parce que, narielewana amba ne, Maore wejo ja Ndzuwani, ande na Ngazidja na Mwali, be na monu mbapvo, Ngazidja na Mndzuwani na Mwali wajue hali watso ndo Maore na, wantru wawitse na ha usalama. Pvusike umani, pvusike hupuliana sheo, pvusike, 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 ainsi de suite. Donc, wawo ndo pvahanu nrigiyaho, nirongowe nilatse djipvani, niwambiye wananyatru wa Maore, mba i solution, tsi nde ini. Neka Wafarantsa wakuona amba ne lazimu waje warimanise, wasi na wanyu watiye harumwa mbi hanyu rihime riwane, na tafadhwali. Wasi wanadamu rilo na ankili, ratruwa lekoli, rasoma, ile rije rike na ustaarabu. Kapvwasi ndrongo mba mwanadamu kaji éviter himo tsaha. Wasi wasaliya rikuelewa amba ileo yini, pvuku créewa système ya ushuka amba ne rimane wasi na wasi. Mengoni pvapvo wantru wani, ne zindrongo zini mwambianiwo, wantru wani wapvire unyuma pvapvo, warenge zibizwa zatru na maadini yatru yalo pvapvo, wande ne shughuli zawo na asirike munu, mori hali ndrimo pvani rihime reshindana na humana, na ulidzana, bali ringiliana na huwana. Mengoni pvapvo nirenge tsena shoba, au tsani malize video watukufu. Nenge shoba shini, nimwambiye u vice-président wa i département ya Maore, tsidjuhirwa Denis Abderemane. Namona ko lancer appel à la haine, wana na wananyawo wa zisiwa zabaki. Pvapvo tsi ndo pvahanu ya lazimu rwaswili. Neka leo rina mivurano. Na ya huka Maore kapvwaidjiri ndrongo itsoko yontsi. Pvapvo ndo pvahanu rilatsa oji. Rihire madhwamana ya Maore. Mba na mtafadhwali, murekebeshe ziankili, murekebeshe na maumo, mutre madji maumo, muone mba ne wasi rilo hunu, au wasi wasaliya, karisi kadiya radhi ndrongo zidjiri wo Maore, be karisi kadiya radhi, riwaswili harumwa djarada uride iyo, mba pvurengwa maupanga wantru wapvulane zitswa, mukufikiri, suswani nde wawe, wa adishwe nga, ziswa zangine zitswa. Ala kulli hali, ala kulli hali, izo tsi nde komba ne wasi wa Komori wangina, kombe ya ndrongo mori ndezo, iwe djeke mba ne ripara mtru arongole mba ari dhwamana, atowe masaribu madziro, mayi, Maore ndeyo halilo. Ukamba ne mtru dhwamana, tsuhupvara buzinyasiya. Mtru arongole o dhwamana, wo mtru ikomba ne atihi jukumu la hukamba ne situation yontsi itso mdjiliyao en face, apare zitaratibu ya hukamba ne ajue hali ya hupvitsa i situation iyo. Be wawe ukusaribu tsena mba wantru warenge maupanga wapvulane zitswa. Pvapvo ndo pvahanu ripvowe chapeau, rwambiye wananyatru walo harumwa fikira uride zo, rwambe mba ne, namlaani shetwani, namlaani shetwani, Mwezi Mngu amregezeni maumo yanyu, mutre maumo yanyu madji, eka mpara na wakati mutsahe na madzi ya mwahinwa, rikuelewa mba intsi ya Maore, shisiwa sha Maore, sho shisiwa shilo na dziya djengi, Mwezi Mngu ambeni subira, mpare mutre maumo yanyu madji, mpare na dziya mwahinwa pvapvo na pvapvo, mulawe fikira Maore ndezo, be trongo ride iyo ya hena te waswili, pvahanu ride Maore, wami nirongoa apvasa pvanu mba, libala Mwezi Mngu lahishuka, libala hishuka lo kalidji mkirwa Mwezi Mngu. Donc, usisaribie ntrongo mauri nda iyo, mana kawasi mwana atsoko wontsi, atsokubali wo wandru waremwa, a croiser les bras. Pvo ruonao ta wo walo pvapvo, wafanya uzitrongo zo mba wahindru rema mtru, na wanyu mkuriajise, musifikiri mtru atsondo kentsi pvwa hanu, ne shughuli zahe, handa remwa upanga mba pvapvo wantru iyo wa usalama ndo tsoko pvapvo. Wasi wasalia, rikwenda mbio harumwa isiwa la Maore pvuke usalama. Maore ndi halemwe harumwa zisiwa zangina pvulo usalama. Be tsi hukamba ne dhwamana uri ndo wawe, wande wasaribu ntrongo uri nde zile. Kwezi watukufu, ntsizia i video iyo pvapvo leo, na uhira wantru iko mane ndo walo ne dhwamana ze ntsi yatru wa Komori, na mtafadhwali. Pour une fois, musikubali mwapuliwa usheo, na wantru uri ndo wale, mtru uri nde Zemmour, na mwabweni ule we zuzi, au pvo djana ako laguwa harumwa i media ile tsi mele media ntrini, ande tasubutu anyesa ombane, ntsi uri nde zo, na wantru uri ndo wao, wo wanunuliwa, au wamenasewa. Pour une fois, rikumiani, rikumiani, na mke mafermu, neka Mfarantsa unu akwenda dzahe alishe ntsi yatru tranquille na ande dzahe, na kamtsojua ta alisi na mumtowe ambassadeur wa pvapvo ande dzahe, mubaye mlongo, be na mtafadhwali ntsi yatru sitezwa sheri qualité ini. Yo nde ntrongo karisi ikubali. Mana quoi qu'il en soit, be si kara uvote baba Lukumani. Be she udjivote. Au be she madjeshi wahuvote. Be wawe président uri nde Macron. Be sha msaidia wawe kara hukubali mba uke pvapvo. Be wawe waziri mauri nde deni, mauri nde Darmanin. Mana ntrini mtsokubali umwete, wanyu mwa mtezo sheri, be msikubali ntsi yatru yatezwa sheri. Pvapvo ndo wanu karisi kubali wasi wasalia. Be isi wasi tsidera muhentsini, be wanyu nde mlo, be wo mlo, ka wanyu mkutezwa sheri na mriposte, ka kamsi riposte, c'est pas un souci, be msikubali intsi yapvuliwa sheo. Na mtafadhwali. Pour une fois, rikumtafadhwalini, wanyu mtru mwarenge ntsi yatru, mlo ne dhwamana ze ntsi yatru. Msikubali intsi yatru yatezwa sheri. Neka leo, deni unu, Zemmour akurongoa amba ne msisaidiwa. Ah, na mzie msisaidiwa, c'est pas un souci. Farantsa arisaidia ntrini. Au contraire, we sha irenga nde shatru, airamba makura zima, nde shatru. She ntsi ya Komori. We djo renga, sha renga harumwa ardhi yatru, harumwa bahari yatru, harumwa hawa yatru, arenge, adjo rambia mana kura zima. Nde sho nde shatru. Farantsa ntrini nde iproduise Farantsa pvanu. Na mdzise ma Mfarantsa iproduise ntrini. Sho ko mana Mfarantsa nde shatru shile larenga adjo razima. Arambia makura zima. Mwenyewe, karitsojua randa zungu ha mtru wangina, adja rengia shatru aripvasho. Mfarantsa arenga shatru arazima, abuja adjo rengea sho. Nde shatru, karitsojua randa zungu ha mtru wangina mwendze hoho, adja renga shatru aripvasho. Paka nde Mfarantsa nde adja renge shatru arazime sho pvapvo abuja renge pvapvo. Pour une fois, na mtafadhwali munyongowe izitswa, msilishe ntsi yatru yatezwa sheri. Pvapvo ndo pvanu wasi wasalia karisi kubali. Kwezi watukufu, rikuzie video yinu pvanu, na udjaanlia, mbane i décision ile yalawa, yatsongesa zihazi, zilo la shiteju Mtsamdu, i markabu ka yadjua yangia, yadja ripvahulia taabu. Kumtsahani wanyu madhwamana mwarenge ntsi yatru mlo nayo leo, zihazi zo nazidumu la shiteju pvapvo. Nazifanye ta maha 20. Nazidumu, nazike nundra nyengi, nazifanye na maha mengi. Zihazi zo zilo la shiteju pvapvo. Sho shindzuwani nde nashirongoa pvapvo. Na wanyu ni mrongodzo no pvapvo mkuelewa mana pvapvo. Zihazi zo nazidumu pvapvo. Kwezi watukufu, mara ngina nisizie video yinu pvanu, ritsoregea pvanu wakati wangina adje rambiana tsena ntrongo, be tsi mwambiani, za urongoa za pvapvo, na wasi hadisi yinu karitsu ipva nafasi. Wantru warambiwa pvanu mbane, affaire Nazira, affaire je sais pas quoi. Iyo, affaire Nazira, iyo affaire interne, rikubali, iyo affaire ilo ndziro, be iyo affaire interne. Ima ya affaire ini rilaguo pvanu, ini affaire ihusuo imiano ya intsi yatru. Yo karitsojua raipva nafasi. Na neka karisina intsi, pvapvo nda nazira wo kasi ne affaire nazira kaisi. Na ika karisina intsi, pvapvo karisina wanantsi, karitsodjo na razunguha wantru walo Sudan, oraja nao, mana karisina intsi. Donc, ntrongo riwaniyao pvani, al awali, ripare nde intsi, epvo ridje rizwe razunguhe wananyatru walo Sudan hoho, wao muhimu nadjo lazimu ridje nao, be ka karisina intsi. Kadje nde ndrwa rikwenda nao hapvi ne karina ntsi. Lazimu rike na intsi, pvo nde razunguhe wanantsi, ridje nao ntsi idjo. Affaire nazira iyo, wantru waritolewesha wakati unu, rina zi indices, be wakati unu, rina ntrongo muhimu. Ya lazimu ridje rihime pvani rahirongowa, lwasi udénoncer intsi yatru, isidja yarengwa yandra na mro. Parce que eka karisina intsi, pvapvo nda nazira wo ne kasi ntsi idjo. Ta i affaire, na neka nazira kasi, ne pvapvo ne i affaire ya hikaisi. Donc, pvapvo ndo pvanu niziyawe video, nimwambiye ni mane, wa yumuri to tsumbulia wesa, isha, mwayarambiya affaire ya wananyatru walo Sudan, rikuwajua. Mwayarambiya affaire ya nazira, rikuijua. Be wakati unu, rina suala lilo dziro, mbalo karitsodjua ralipva nafasi, ne nde suala lalekeana na intsi yatru, miano ya intsi yatru, ikombane wakati unu, ebingwa ikwenda na mro, wala kayaziya pvapvo, be lazimu wakati rilo na uwade, rilo na uwade ntsi idjo, lazimu ridje rangedze na uwade wangina, pvapvo ndo pvanu karisikubali, rimwambiya no watukufu, na zidjamaa, masalamu, so wanana na wakati wangina, ridje rihadisi, ntrongo zangina suko na tanafu, na wasi, na uhambia madhwamana walo ne ntsi yatru leo, msizie, mtafadhali, munyongowe izitswa, mureme mpapvi, lipime zadju, murongowe mba kayakiri, wala kaitsokiri. Masalamu watukufu.